Dawtmi nu le pa u le nau hna nan dam cio hna maw? LCBN thawngchimnak in nan kut kan in tlaih hna. 2022 June ni 27 zinglei thawngchimnak kan thawk lai. Kan chim dingmi thawngtlang tar hna cu Aizawl ah a voi 40 le voi ruknak Salai Ṭimawng U thih camtuaknak an hmang. AA nih Yate Ṭawng peng ah sac ralkap rianṭuantu pahnih an tlaih hna. Myanmar ram chungah vanlawng zuan ngah lonak zung tuah ding in NUG nih halnak. Bammo ah KIA le PDF fonh in kahdohnak an tuah. Sac ralkap 61 an thi timi tlangtar le a dang an si lai. Aizawl ah a voi 40 le voi ruknak Salai Ṭim Vawng U thih camtuaknak an hmang timi tlangtar a hmasa bik ah ka chim lai. Chin ramkhel pasalṭha Salai Ṭim Vawng U thih camtuak cu Aizawl khuapi ah sunglawi ngai in an hmang tiah theih a si. Mizoram Aizawl khuapi Thara Resort ah June ni 26 ah sunglawi ngai in an hmang tiah The Matupi Times nih a langhter. Hi puai ah hin Chin ramkulh Chief Minister hlun Salai Lian Luai, Salai Isa Khen, Guys from Chin le mino tampi an i tel tiah theih a si. Salai Ṭim Mong U cu ramkhel ruangah Kawl ralkap nih an rak tlaih i June ni 26, 1976 kum ah hri in an thlai i an rak thahmi pasalṭha a si. AA nih Riatehṭawng peng ah sac ralkap rianṭuantu pahnih an tlaih hna. Rakhine ramkulh Yate-ṭawng peng ah Arakan Army AA nih sac ralkap rianṭuantu minung pahnih an tlaih hna i an kalpi hna tiah theih a si. An tlaihmi hna pahnih ah pakhat cu Department of Industrial Supervision Officer U San Lin Aung le Yate-ṭawng khuapi um Cushin chimtu Saya Zaw Hing Htun an si tiah U Zaw Hing Htun a pa nih a chim. U San Lin Aung hi Department of Industrial Supervision Officer a si i a pa hi ralkap lei ah rianṭuantu pakhat a si. An pahnih tein lunghrinh ruangah an tlaih hna tiah khuami nih an chim. Hi hna pahnih tlaihnak kong ah AA in chimnak nawlngeitu Khain Tu Kha nih cun thil cangmi kong a theih rih lonak kong le thil sining ai fian hnu ah thawngthanh ṭhan a si te lai nak kong a chim. Myanmar ram chungah vanlawng zuan ngah lonak zung tuah ding in NUG nih halnak. Myanmar ram chungah vanlawng zuan ngah lonak zung tuah ding in NUG Wunji nih America ramdang wunji ruahnak petu sinah halnak a tuah. America ramdang wunji ruahnak petu Mr. Derek Chollet sinah NUG Prime Minister Maung Win Khaing Than nih cun Myanmar ram chungah vanlawng zuan ngah lonak zung No Air Fly zung tuahpiak ding in June ni 23 ni ah online in a hal tiah NUG Media PVTV nih a langhter. Minung cio zawnruah bawmhnak cu NUG, CRPH, EAO, PDF hna hi bawmh ding in siseh, No Air Fly zung tuahpiak ding in halnak a tuah. NUG nih cun acozah pakhat bantuk tein a ukmi hmunram hna ah sianginn a onnak kong, ngandamnak caah caan karlak caah sizung a tuahnak kong pawl zong a chim i Thimnak zong hi sac ralkap nih tuahnak nawl a ngei lo i mizapi zong nih an cohlang lo timi kong ceihmainak an ngei. Hi bantuk in NUG Prime Minister nih a halnak cu US ramdang wunji ruahnak petu Mr. Derek Chollet nih zeitindah a leh ve timi kong ah zeihmanh langhtermi a um rih lo. Banmo ah KIA le PDF fonh in kahdohnak an tuah. Sac ralkap 61 an thi. Sagaing ramṭhen, Kata pengkomh, Banmo peng, Minkung le Yuata Yua karlak ah sac ralkap le KIA Kata Battalion pahnih, Banmo PDF, Injo PDF hna June ni 23 ah kahdohnak a chuak i sac ralkap 61 an thi tiah Bamau Revolution BR rianngeitu nih Yangon Khet Media ah a chim. A thimi le hriam kan chuh khawhmi hna hi cu atu tiang cun chim awk a ṭha rih lo. June ni 23 ah kahdohnak voihnih a chuak. Atu lio zong ah a chuak ṭhan khomi a si. Kanmah lei in fakpi in khawndennak a um lo tiah a chim. Kahdohnak chungah sac ralkap pawl a thimi an tam caah an hawile ruak hmanh char loin an zaam dih i Bamau Revolution BR nih kan khanghpiak hna tiah a chim. Kankaw peng Sape khua kahdohnak ah sac ralkap pakhat a thi. Kankaw peng Mitta tiin pawng in Yimma khua le Sape khua karlak ah a ummi sehzung ah hmunhma a khuarmi sac ralkap pawl cu CDF KKG Battalion panga le hawikom phu hna nih June ni 19 ah an kah hna i sac ralkap pakhat a thi tiah CDF KKG nih June ni 24 ah a thanh. Sac ralkap thazaang 90 hrawng nih Kankaw peng Panan khua le Sape khua ah an lut i zu, beer le mipi cycle pawl an khangh tiah theih a si. June ni 19 kahdohnak chungah CDF KKG phufonh lei in him tein an kir kho tiah theih a si. LCBN zohtu le ngaitu nan zate cungah kan i lawm.